Teme ay bi ya jk'anbetik te Kajwaltike, ya spas. Pero ja'i nojptesel ini, ay to xan te versículoetik te najil ay te ya sk'an ya jpastik, yu'un jich ya xk'ot ta pasel a te ya ya'botik te Kajwaltik te bin ya jk'antike. Ta banti San Juan 14, ta verso 12 ya yal tey a: Tulan sk'oblal ya kalbeyex. Ja' te tulan sk'oblal xie yu'un mero bayel sk'oblal te ya sk'an ya jna'tik, yu'un jich ya ya'iybotik jk'optik a te Kajwaltike. Te mach'a ya xch'uunon, ja' abi te sjachibal abi, te mach'a ya xch'uun te Kajwaltike, ja' nax te ya x-a'iybot sk'op yu'un Kajwaltik te mach'a ya xch'uune, te mach'a ya xch'uunej te Kajwaltike. Ta banti Hebreos 11:6 ya yal tey a ta kaxlan k'op: Pero sin fe es imposible agradar a Dios. Te mach'a ma ba xch'uunej Diose, aunque ya xk'opoj ta stojol Dios euk, pero ma ba lek ta ilel, ma ba lek ta sit Dios, como mayuk xch'uunej yo'tan. Jich yu'un te sjachibale ja' te ya jch'uuntik te Kajwaltike, ya jch'uuntik te ay te Kajwaltike, te ja' te ach'uunejbal ta mero melel te ay te Kajwaltike. Bayel me mach'a ay ta templo, te ya xbajtik ta templo, pero ma ba xch'uunejik Kajwaltik. O ma sna'beik bit'il ay te stalel te Kajwaltike. Ay awa'iy in hermanos y amigos te ya ya'iy a mensaje ini. Jun vuelta yalbon te jun hermana antse: Hermano, te jk'opon Kajwaltike sjel ta ma ba ya xk'ax bael ta sba lámina te jk'ope, li' nax ya xtub te jk'ope, mayuk yip te oración ku'une, xchi te hermanae. Ja' yu'un la jojk'obe k'alal yak ak'opon Kajwaltik, banti yak atikon bael te ak'ope. Te ja'at euke k'alal yak ak'opon Kajwaltik, banti yak atikon bael te ak'ope. Ya xbajt k'alal ch'ulchan. Namal ya xbajt. Ja' yu'un ya x-awunat. Como teme awabe ya sk'an xk'ot k'alal ch'ulchan te x-awunate. Pero ma meleluk teme ja' te yip te ak'ope. K'alal x-awunat. Te mero tulan x-awunate, ja' nax wan xbeen 1 kilómetro te ak'ope, te mero tulan ya x-awunate. Ya xbeen 1000 metro, te mero tulan ya x-awunate. Laj abi, ma chikanix abi. Pero ini ma ba ja' te yip te jk'optik te ya x-awunotike, melel te Diose sjokinejotik te Kajwaltike. Ay awa'iy te Ana, te Anae la sk'opon Dios sok sch'uunel yo'tan, mero sok sch'uunel yo'tan la sk'opon Dios te Anae. Ma laj ba chikan te bin la yale, ja' nax ya stij sba te sti'il te yeje. Pero ma ba chikan te bin la yale, ja' ini ja' oración de fe, ja' te mach'a sch'uunej Kajwaltik abi. Te Anae ma ba awun, ma'uk. Como te Diose, te Kajwaltike, sna'oj spisil, k'alal ma to xk'opojat a, la ya'iyix a te Kajwaltik te bin kawalbeye. Te mach'a ya xch'uunon, xchi, ja' abi te sch'uunej Kajwaltik. Te bin a'telil ya jpasbel, ja' nix jich ya me spas, yan abi te yak apasbel ya'telul te sch'uunel Kajwaltike. Bayel mach'a ay ta templo ya xk'ayojinik, pero ma ba lek yo'tanik. Key sbojlilik. Bayel te sbojlil te yo'tanike. Hasta ma sk'ebenik ni junuk vaso ja', mayuk sk'uxul yo'tanik, jtoy baetik, ma ba pek'el yo'tan, jich yu'un ma ba sch'uunejik Kajwaltik, aunque ya xbajtik ta banti awilal, ta banti templo. Chikan bin religión ayat, pero te mayuk sk'uxul awo'tane, yu'un nanix ma ka na'be sba a te Kajwaltike. El que no ama no ha conocido a Dios, porque Dios es amor. Te mach'a ma sna' k'uxultaywanej, yu'un nanix ma sna'be sba te Diose, como te Diose k'uxultaywanej stukel te Diose. ¿Xk'ot awo'tan? Y ta xchebal, teme jtoy ba winike, jtoy ba antse, key ya stoy sba, Pek'el ya yil te yantike, mayuk stuk ya yil te yantike, mach'a pobreetike, mach'a pek'elike. Ma sna'be sba Dios. Como la yal te Kajwaltike, nop'onik ko'tan, San Mateo 11:29, ich'bonik te yugo ku'une, sok nop'onik ko'tan te manso sok pek'el ko'tan te jo'one, xchi te Kajwaltike. Manso y humilde te Kajwaltike. Ja' yu'un teme toyba ants, toyba winik, mayuk sk'uxul yo'tan, aunque ya sk'opon Dios, ma ba ya x-aybot yu'un te sk'op te Kajwaltike, ma ba ya sutbot, como ma ba lek yo'tan, ma ba lek stalel, ma ba sch'uunej Dios. Jich yu'un teme la ach'uun te Kajwaltike, ay sk'uxul awo'tan, pek'el awo'tan, lek awo'tan ta stojol, chikan te ach'uunej Kajwaltike, ja' yu'un ya xtalix te versículo 13, te San Juan 14:13. Spisil te bin yak ak'anbeyik te Tatil ta skuenta jbiil, ya jpasbeyex. Skuenta yu'un jich ya x-ich'ot ta muk' a te Tatil ta skuenta te Nich'anile, xchi te Kajwaltike. Versículo 14. Teme ay bin yak ak'anbeyik Dios ta skuenta jbiil, ya jpasbeyex, xchi te Kajwaltike. Ay awa'iyik, hermanos y amigos. Ma ba cualquier gente ya sutbot sk'op yu'un te Kajwaltike. Te mach'a ya'iy to uts'inwanej, ya'iy to labanwanej, k'ax ya stoy sba, mayuk sk'uxul yo'tan, aunque ya xk'opoj, ma ba ya x-aybot sk'op yu'un te Kajwaltike. Ya bal xk'ot awo'tan? Kajwal ya'bat bendición. Ch'uuna ta mero lek te Kajwaltike. Sok pasa ek te bin la spas te Kajwaltike, te k'ax bayel sk'uxul yo'tan, sok te mero humilde, pek'el yak' sba te Kajwaltike. Teme jich ka pase, jich yak ataj koltayel yu'un te Kajwaltike. Chikan bin ka k'anbey Kajwaltik ta skuenta sbiil te Jesucristoe, ya la ya'bat, xchi te Kajwaltik ta banti San Juan 14:14. Teme ay bin yak ak'anbeyik Dios ta skuenta jbiil, ya jpasbeyex, xchi te Kajwaltik Cristo Jesús. Ta skuenta sbiil Jesucristo, ak'a ya'bat bendición banti ayat, ak'a k'otuk ta awo'tan te sk'op te Kajwaltike. Teme la ach'uun te Kajwaltike, sok teme la apasbe te nojptesel yu'un te Kajwaltike, te bin ka k'anbeye ya me ya'bat. Yan to vuelta. Él te ama como nadie en este mundo. Él dio la vida por ti. Jesús te ama. Ya escuchaste su palabra, ahora te toca compartir. Que todos sepan que hay salvación y vida eterna.